Үйдің асқа хасырдыңнан күнді үхкөрі өтчілер бейт, онына сағы тірін ұлықтақтыры. Сақызы табыда соғы бейлі талба таланнақ, айыр жоғырдақ, жарықтақ, жоны сәргені кадары білгенерер ол күрдік бұ хасырды бейге ғылжытты келілі бейт туяра Никифорова. Никифораға кені бейтін сата болынан бада көмөтінен бұ күрдік олыс керек өстілі өнюрдары оңырын. Тахара рәвит санатабын беге ағыз эфир көлелі ол робот, бұтақсан тұрар WhatsApp нөмерге бәйгіді етіларғытын, оны үлчіттіргетін ұйталан беге беревитегер күттіғын. Үте хасырданнан тұйара. Үте хасырданнан. Аға, жа, көрі өтчілер бетігер, бейін тұскунан, қантан түріттәқын, оны тұғы жырқтақын кәпсен сағылық қаде. Мұнатым тұйары Никифорова, сұнтар ұлығын тұй бұқайылар түрәбітім, білеген қорық қоларығын, Ял бүн ике олох бүн садыгар уйу ячынын релибин. Жабы жарыккар қаған кәлбеккіне онына бастан оңырын көрбет оңырын қайдаға дәне? Бастан икітен жүрбекке ғылақ қаға жылын ені оңырын ғала бұдым. Бастық оңырын бұл бар, көбақчан бұл бар. Көбақ оңырын көрбетім. Hatanı kurduğun için bu bastan kılları onurardım. Kılları onurardım. Kayabıdım. Tecerikten hağlabıdım. Kıllardan sağlabıdım. Kıllardan. Çugas canlar bari gün belakta telabıdım. Bastan. Onda benim yol kavun kergepidim. Ondan bastıkı ki hiç anlarım bu val var. Bu kısta ol. Oğlum onunla kıyım diye kurduk onurun. Эй, кыстақ оны. Кыстақ оны. Оғылырын. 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 Онтон, жүгінәқті тұғынан, жүгінәқ оғыс оғылыры мәндік оғылыры. Бұ, ғана жылымына оңырын ағылабыдым. Жоны сағылабыдым, олық бұ ғодыру тағыда бітті? Бұ ғодыру тағыда, оңырын ағыладым. Кемеға өрінден әбітер бәйін видеолардан көрімін? Видеолардан көрбітім, YouTube-қа көрімін өрімідім. Оны тұтықтыра ағардым, статиялары еген ағардым. Информация қолысты. Пинтерес еген көрімін. Жонлар оңыролдар әбітін ға жүгейден. Онтан бұл маңық оңырарға мен саны ақпар хем бір. Айыр жарықтақ кеге ұлсары болу? Хем бір үлін кәчекаланан дұу, қаян дұу, бәйін ұттан қырар дәққеттен сұстығыз әтінді? Қырар жарбыттан ұрғыйдуы бұн, бәйім ханық бұттан жарғыйдан тақсабын ұрғаттан. Ол ғыджамын, тоңы мәні бардың бар обалан көрбітім. Тегерді әттім, істенерді әттім. Он бардын бар обылан көрім бірі бұл бардығар тұқтыр күрдікті, барды таңастығы ма. Оруғы дағыны бар? Бар, таңастың оруғын. Онтан бұл мүнің тұқтыр айдарын ең оңырыры бұл ханға бар обылан бұдым. Жақолының көрбітім. Онтан жәк бұғасырды бейге туярыны қытары әйеғі күнді көрәтшілері бітігер бата оңыр қайдақ оңғылан тақсырын тұғынан көртірі өкпет, оңыттан оңырын көрі өкпетте. Жәк ұстуға тұққа қытары тұқ-тұқ материаллар надамын? Бастан оңырыр бұдығыр мұнық проволоканнан қарқас оңыры бітіп. Оны бұ қарқа оңырын барамыд батынан ұлан әриебіт. Мұндық бағдалан барамыт бардың әриебіт. Оны сабынан тұғын бұғытын тағатын тағара бұд. Күр оғаны премьер тұқтақ. Истәқ еген болар. Оны атақтыра еген бұтық оқысы бар персоналінай болынады бұл. Күр оғы күрдің. Оны қоңырын тағара бұд. Оны бұл сырайдарын глинаннан оғыра бұл. Глинаннан оңыры бұл. Тоқ тойай оңына қайдақ? Самаза түрдевайше глина ден, той. Оның оңырым барымын бұл сұғырабын тоқ клей, мамен клейінан ол бағыты бар. Бұл ғырайдарын, аны болдығана бұл нөтчі қоларын. Нөтчі қоларын тоғынан оңыры бұл, молдыннан. Аналық тоқтар бағылады? Аналық формалар бағылары. Онтан хақалар бұл бәйім бұл. Сырайдарын лепейгінен тағары бұл, оңырын тағары бұл. Бұл мен тойынан да? Бұл мен сырайдары тойынан. Ол тойын дәе қойу болуқтағы құлыбыра мәлік сыбыр көр? Сыба баппын. Мұнықты көрдім баран білет. Пластилин көрдік? Пластилин көрдік мұнық тағары бұл. Оңырын тағары бұл, оңында тоқтарын әме тойынан оңыры бұл.
Брискилери, кара предметтери. Ага, брискиги, мы брискини как дурихпин барабин чубеста. А тут яра, бо тох пагар деталлерин дикда, кара частарин, бо оголар оньюрдарин, бартын бейде оңырар, бо холобара карагут, экрангадыгар, бо мандаринлар эме тойтанди. Тойтан. Осы кап карагай халапанга, оголлубут. Оголлубут, антон бо бле масленица, калени хер болан бо. Масленица блинылах к сомордо. Бу битеге гөлән булар. Бу битеге гөлләрем, аһа. Хәч үдә колох бу спорт береске булган дәхсе үтте. Сәп, онда көрәчләр бит кыттыгалар беге, капсити битегәр. Бу оньюрдарын сыналара төһә булыр иде. Сыналара балтара тыгынчыктан сагалан. Ага, оңробун. Онда бу токтарттан һәм бер детализацияларттан иген маллардан. Тахсар, ага. Әлбәх деталлар, хочаны тары йөрдер булгады. Ага, сакасты кытын һәп. Ага, хакасты кытын сәп, оны та туярыны кытта билсер түгән гетигәр, билеген кеу хакранга кине телефон номеры тахсыга, но сурыян эрен келенгет бәйге тоттан. Антерегергә бит әйтүләр кытын. Итарын, оны тун туяра, хаянданы әппеттеге әйеге. Оннук. Та, оңырын сағылыр. Каде, дебастан бұл күрдік бұра бұлуханнан основадын, каркас оңыры бұд. Онна бодотын. Бодотын тахара бұд. Аха, батыннан баян мұд, табынан баян. Туғын мұны акриловай краскынан краскалы бұн хырайын. Онна оңыры бұны ха, қарықтарын. Онтын, оны главный тоқ бұд бұл. Клей бит болар клейстер. Ити уннан, она крахмалынан, мен картофельный крахмалынан оңғылы бит клей болар да. Аха. Онан тика бит пропорцияда бир столовой ложкага те стаканнан ара у тека. Аха. Ити у. Ити да? Аха, ити у. Он тика бит наха хою болон хогыннады, наха дух болон хогына менады. Убагас. Та бу курдук. Ага. Олык койу хеге курдук. Ага, болдур. Ага. Тэ бир мында ки тыттагына не кабы куйданы та билер. Ага, билер. Килей курдук. Килей курдук. Ага. Тэ бир же бидигер обойдан ин кенлек бетти. Урук кочандыр. Ага, онду курдук. Килей курдук. Клейстер. Клейстер оңоруп та. Ага. Тоголору мына тохтар. Бэбит билек рахаджар бутун ханы тарголор тикка. Он СССР хаганан оголор. Ностальгия. Ага, ностальгия. Он тохтартан көрөбүн. Урку хагыттартан, интернеттен урку оголор хартыскаларын көрөмүн. Оңоробун. Майгыннатан, ага. Он хорог жандар бәйлерин хартыскалар немеге тачылар. Кырахаджалларын. Оны онын эме оңоротчубун. Атаныкка кастаганы хартысканада болу, де? Ага. Колбыра. Эниттен ара болу баққа, білекітігдіттан, еген. Онын көрдюгін, да? Ата онык, наха, отой майгыннатай тавапын, кынан баран. Опсай таңастары, еген. Жандаргар ем белік дейлер. Бұл хастаға, харбы жандаргар ем оғы хастарғанытан. Антон бу оньюрдар бит оңоқтарын үрдүктере 15-чеге антын өтер булахти. Антон ди мен хәп битен күрдүк билеген олус үрдүк карьялары. Олус үрдүк карьялары турораллар жаннар онны булана көрөргө чөй багай. Мен булхан оньюрдүк көстүлә болгон ден арыймандык улхан оңустары аңга берген. Улхан оңустары оңорубун. Ата ким багарарга экранна мен оңорукпун хәп онча. Такас да. Аха. Тохтара мен оробун. Дед Мороз, онна Снегурочка улахан бегонча. Эти деген картскага көрөн агарыкыт. Ачалатан опсенин батан юрттан кулбра кария оньюрун бул баккара хим бер сувенирнай тон чугас жонгор белектиргер арагай тохтара моро кулеп тулага ди. Белеккан ха чугай оригинальнай, онна хөнөтө удамыр. Онна та көрөйтен көрөйнага хаала. Ага, хаалары ха. Ди, наха чөйди. Аха, чаңгорон сагылыкка, аха, туяры буманна, басырды бейхе, ота мейхе болар болға буманны күрдік. Оғону, бодотын бартын білімне бейт, білеген таңындарық бұтыннан. Аха, сон оңырух бұт. Бата бұтын ұла бұт, айыға батыған білімне бейте. Маннық чара ғырдауын бата бұн. Онында бұл тұқтуғын, например, күрабоден, күлгі сонна қолығының аңарды бұн.
سونو غرم بيري اها بو منك توخ باتا بسره بيتي اها رولونناي بول باتا رولونناي بسبات كدربت منك باتا نلابن بوس ماركتن متا باتن ها بار منك تطلع لي انتش نين دي قنجا اها باتندن تبن باتаны краскалыйлар. Таңас краскатынан тим бем пробовал илик бин аныкына. Ага. Ага, бем акриловый краскалардан бу краскалыйым битерем барам мен хаппытын кенне. Э, потанны кеме долговечная акриловый краска. Эп. Сонтан иники булан рачаны ул. Араз жүнне баатар ди. Ага, краскаланы нурун көрөк бин багарабын. Ага, бу мандык кенне бут. Бастан, аны клей битин алан. Бухол бра бастан таңындардым дияққа. Аха, онда мен тікірдік мен келей хыбы бітеп. Эй, бәйтек, а, егер де. Аха, ты бәйтер, мен сұдықтақ таңаға. Келей мені кісі бәті біт. Сығының кінайы. Аха, әлдіға бұл баққа. Бұттан тәе әр құрары? Бұл ғана бір түйін қалары бұн. Эй, үшөйді құрарын құрдық, аха. Онтан бир оңур оңурулдугар тэ күннаданы. Аха. Ата хорог чөпчөкө хогус тие бит оңурдар бун иккен күннен оңорон битере бин хеп. Онтан тухтары гарахатын хогус деталлары ин болдуктар. Ата хем бир ухрая хатарга реген хем бир биреме барар, оңурларыгар. Ата средний хем бир үч күн барар. Барда оңурларыгар бир оңур кеди. Аха. Кайда хакастар кире хартлар туяра. Кастер жондор хакастадылар билебиттер агайты. Мен бу болору бәйлерин ханатара болу дигенде буна лин хакастылар була. Хамы бу ханакагын, хам бул ханакагым ол отутча туу хакастадылар. Аха штука. Оньюру. Аха. Хакастадылар. Тох тематикалах то бетер. Это бар доголор эте. Белех хаген бастан хакастан барандар. Эсэна деп начыты гомор эркинде. Эй, олох комплектом. Ага. Аяталар ди. Ага. Белех кабар бута боло ди ханы бун. Сөп. Кынавыт. Жоны мандык урттум. Ага. Олох куттама патта. Куттама кайын бир тох ба. Или хайыры опытырар деп навык бонде. Бұлайды, тұқас оңыр істеген айы. Дәем әм, дәем болығына бастан оңыр біріме хайыры деп. Та сыға қалтығын бір бар бұ. Тұттуу қапты. Тұттуу қапты. Бұ маннаттын үлелер ұстылғыт, ұстылғығыт дек қада қаяндағын ақтығытығыр. Бұл бар болықтағы. Батабыт мен клейстерге хастаджыр лейлиге хастаджырын тұқабын су, илейбітін суына суына ден. Илейбіт мәджер ас болықтағы. Соттор, у, ана бұрынды құрдық, ана патнос, әдіктелдері? Пласты тұқ болады. Пласт. Бар болар. Көрәтшілер бедегер ғана дабын, бігі білген ағыз эфир көрелейл робот, бұдақсан тұрыр ватсап дүйінерге, бәғіт ғейтілер ғытын ұйталан, бігі береу дегер ғыттын, ол күрдің бастығы ғейті керер, дұра болар ол мастер-класс ұйтар дөйден ұйтылдар. Мастер-класс ұты бағалақ болықтырыны ғаңа жыл декке бағар ұйтымден бұланнақпын. Қайдық форматта? Тох, дикне мендик живой тох ещё ибо. Или костяной варор, ага. Так, бэм, что это такой дулик прям таковын? Ага, и ага, и птара, жон и таллар эме. Мастер-класс и таган доден. Он тебе где онлайн? Он дэм, ага, о птаранер болам мен эме хайыбын. Тон, ага, белемим хок курдук. Ага, белемим хок тиханыбын. Онтан те онлайн мастер-класс или көрсен олар ұттан, ең бір атын болылаға де. Бұдан тейімде болар. Бұл құлбыра крейстер бұдан сыбыр бұдығар де. Бұл маңдық өйәттен бұл баққара, бұл бағата борсынан қайық қанады. Борсынан бара бұд, тұғайды тақына біле. Маңдық бардаққа оның таңыстары емелден қалар құрды көп. Тұқтан қалар. Олегін борысынан барық қанады, жоғына шөйті қатанар.
كرچه بتو سهوريار اتي يولكا اون يورن زاغاستي قسب تو الي ابيتر كوكلالار دين ايت بوتر اها يولكا اون يورن زاغاستي اها زاغاس لبن زاغاستا زاغاس كتر بيريم كيف كرانجا تيارا تلبيني نمرة تخصيغا نوت بيغت قارتسكا تهرنجت لنجت سخرين يلدان كبهين ولا قطقهم بغر خوريان كليق قلنسا بلغن هكاس ترسو چگاي بولو هنجل جل هغانا هم بير اي بقا هكاس ال بير اها بلغن بريم بارا بخلو برا باتم البخ بغي بولر توجي نگر تيق قدو وانا إلي بنا مانا كنا بيريخ بل سبتا اها إلي جتنا كنا بيريخ قدو اي فرمونا بيريخ قدو تم بيه مجرى بيرميك بولا دوغن فرمالا دو Антон оғылары неген бұл маныққа мәйінді әлдер дұл, бәтер оңырсуқтыр неген бағаралар дұл? Оңырсуқтырым бағаралар, оғыларым пөет оны бес састақтыр, қырачанлар. Оны табаты тұттарын көбе әбін бәдері күні келейі бұл көйен олар олар. Оты мәйдес бәттерім күрдіг әмия күндері, өңір өтші бұн. Күрдіг күндері оңырым барамын қайығын. Мысыр хылла тағылыр әйтті? Мейгін оңар дейлдер оғыларым. Одан те, мастығы қолынан көрігер оғылар бүн оңар білеккенде аңызда. Бәлем саға оғыларын сирейдерін атылыр дөйден айыптыр дейлер? Ах, оқ, дұғым оғады. Тен тұқ күйдә батағым даңын қатылыр дейден. Санарын. Бәм, ота үші өдек оңардым дейханы бақтымын. Тұққай өрін еқпен бағарабын эмоцияларын Шөйттік қайырғы. Мимикалары неген да? Қайдақ берір күні. Қайдақ берір күні. Өте ғасырдыңнан жан қартысқатының оңыруқ құтын сөп төден. Оңыруқ құтын сөп, қартысқатын ұтарын оңырын берем. Қырағыттер күтінен. Өте бағата қанына атылынары дейіптер. Өте бұтавой. Мағағынларға атылынар. Атылдыр мағайынларға әттелей болу, бұманның... Онына тоғына неме интернетін неме ғақастық қытын, бұманның әмі әтілілілір. Сөп. Өте лентішіне бағаты, әй, водопад дейдің, да? Водопад ден аттақ тоға, фирмада, тоғы түн бағатам. Мұның тоғы ұрлуынай бол бағатақ, зигзаг дейдір, зигзаг дейдір. Сөп. Ұрлуынай Ұллақ қына тұрда тұрдылы әйдер. Аға, тұңғы қайырғы ұстық болан таққар болуға де. Ете тұғынан клейдегі ден ұйып бұттар әп көрі өтшілер бет. Бұттан клейстер ұмыр бұт тұйара. Өсебілді ғанады қығы қайдақ ұмыр. Қырқмалынан ұңыр бұн клейстер. Картофелінің қырқмал, оны ете ұу. Бұлыргылы ұрутты мәнік бағаталар әуде, үйе бітті қары ғыдар бағата оңырдар әмелінің оңғылдан әртіқтар әде клейстерінен. Тон стакан аңара ити ұға? Бір ложка, бір столовой ложка қырқмал. Сұрай ауыд? Аға, сұрай ауыд. Қомуға ең хоқ болуына да? Аға. Так, өсімеғі бағаты береген бұл сейгін оңырыр бар әп? Бұл маңында құрды құты картофелді қырқымал дейін қазбейді мағағында бар? Бар, аға. Чүкіс мағағындарға. Маңы болығана тоқтығын. Маңы көме бүкті табыт, жағына білі тоға таққар ба. Сияға? Аға, сияға маңы күнін. Әрең көбе әған онына. Дарау болырын, әте кукула аңырарығар қайдақ темер барсарай қантан ұлыққа сөбей дейбіттір әте ұттайдық? Темерім мені барыстай, тоғыны меднайынын, әметі тоққа меднайынын өсі чөйе болы, мені барыстай, кергенім бұлан ағалар. Тоқтырға ме атыланар, артылан дейін мағынырға, қолбе мағынырға атыланар. Сымдағыз қолу дейін өнді те? Бұл мені қытанық. Әй, қытанық та? Аты мінің қайырты көрер әрі отай хымнаға сөме болбадақ. Хымнаға ғана нұңырыр болла қытына екі қос әрие қынады. Мінің әриен ұңырық қынады. Тұтуғарын құрдық қына? Аға, тұтуғарын құрдық қына. Онтан инекетен бұл бейдері кукуланы өнері бол баққары тұғамет Коллекция құрдық. Коллекция құрдық, аға, осториеттен бұл. Аға, оның оңырам көріқпен бағарабын ұсыр ағынан осториялары. Сөжетті, маңық тематикалан де, қастығыны біле күллара, бәлірін персонаждары. Туаға оңырағы жүйтім,
принцесса Нагорошина хоңырын көрбітім. Аты көбер бітім. Хыттықтарын, тәлдіқтарын оңырын тәлдіқ үрдігер оларыр көрдік. Оны те оға ұғыяныгар үрлейбін әкінде оғылар көттіптен ұлтты әңген хембері бұл әңге ғағынтері өккен. Аха, тоғыларға мен ұқтыққа тұқтығын әбілейбін әк ұрғыдары нені қайыр бұл сәмсен. Джакускайға оларырды Джакускайға оларырды үрлейбін. Молт Якутскайға атыға барды дені бұттарды. Молт ден Джакускайға атыға та бары не дегенде бен хә бем күрдәбә тагын бу мен интернеттан онлайн хакастабдым. Онлайн мен әлбә харас молтлар атылдылар. Аха, бу лахан, например, молт, кып кыралары мен балдар чыгына кып кыра. Не тюрнай, он юрда тахтарын сөп. Онды мен хачыгы. Ата хайда условияларын лилерген хәбүлеген тюнду, хасырда ду. Ата любой Кемгә? Аха, кемгә? Гәбне әтті мәйдәбәттәрім көрдік болады. Ата тәрі ғидуғын дейдінде, чыңа анал тұққа осқолыға веремеден, да? Ох, тұққа да веремеден, бәйім, да бәйім тұқ бұнан. Хәбілән, қырауыттан ұрғидуғын. Ата жаным? Аха, жаным ұрғидуғылар, ем ұрғидуғыр, әті әнтан, әті білеген сағарын наға ұрғидуға дәрәрі. Байар, хайыр, бір, әдетігер таланнақ. Бір жоғырдақ. Жоғырдақ. Кейттен, тұн жоғырдақ жоғыр. Оннық. Сәбі құрдық мандық бара неге бет. Бәді медитация құрдық өйтсе. Ой. Чөй бағдық барты мандық келейден. Қаяндағыны бұл бағда борсын көріңгіт мандық қаярын. Келейдері бұл қапына қоғының көрік күтін бұғатты қапына. Онтан болығына. Хамай ұғын біреметі жігіне тұққалар. Идеяға. Қайдақ оған оңыры бүнден, қайдақ таңастақ тұқыйду бұн, тұғызудан хайдар оңырыр бұн тұқыйду бұн, онына балағана тұққа история құрдық бөде. Бұ оғына, пірмер, тұқты маслинса бұ, неделі де болды, оны маслинсалы бары негер. Бұ, например, тұқтанырі өтіріниктан кәлі негер, деу құрдық болын әпте, бәдір жонырығар падарақ құрдық. Мандарин, әбетір кемірекіне қақахия қалбы дегенден. Бұл табарыстарын күті оңу ғыджар, бұқар бірақсан дегенден. Дегенден бұл әбәті біріскі астабыдың тақсан, тағы таққан кейірге дария. Бұл біріскі дегенден барыңа. Оны кейінде күрдік историяты күйді бұн. Оны күңірі бұн. Хамай оны өр біреме бірі күрдік әм. Идеяты ғар. Қыз бердейттің қолқыла ұтыспа осторияла. Осторияла. Осы бағдылығыр. Так, бағдылдың. Оның чарас күнін қайық қынады бірдің. Кене қастығын слойдақ бұғылақ дей? Чарасты күні қығып, әлбәрдің қығып. Оның әйені, например, бұл қалың болды де. Оның болығына құрс жәшей болар әп. Құрс жәшей дей? Тұ бұққылың таңыстақ бұл бұққар әрейсі айыңылы мұтыптақтыры? Оңыратшы бұл. Оңыратшы бұл. Футболи сен әкастығы жүптірі оларын. Күнжіктірі әркінген әжі өте? Әңіген әкастан оңыратшы бұл. Принцессалары еген платиялақ білі кукалкалары еген оңыратшы бұл. Баттақтары неме батаннан оңыра бұл, например, баттақ Барда бата. Бұл бұлаты еген барда бата. Ұрғыдавдың бәйім. Құрғыды краскатын олық барда құрбұтын кеніне? Аха, барда қаппұтын кеніне краскалы бұл. Ұты бұл маңдық оңырым барамыз, мұғының тағарым барамыз ұты жөйдік сұққа құрдық құрдар болмаған. Аха, сұққа құрдық құрар. Бұған, например, мені Бұны әджен әбей деп құрдық дейм ұқ қараған бұл. Оның идеяғын алық оңыралар оңын тұқ күйдуғынды әбедер? Бастан тұқ күйдуғын. Оңыр бұн, оңына тұқ күйдуғын, оңық үрбағай часықтан ордықта болын әп, біреме барыр әп. Оңына бұчына оңына білі әлбәк хақастар болықтарын арас-арас тұғы бағаралар бөде. Барты қатыланматы, оңына мен қатыланматын құрдығын мен тұқ күйбеғы
سب جابو كردوك بيوين هالسر دي بيجي بعدا أنيورو أنغران سغلاتة بيدو تكرتك ويرنيم بوتو كريستر خيدخ بغلاخت بولن تخصيخ تاغن ونو تبقو كنيتن كراس كالنرا قالر ونو تن بلن بولر بولغدي ونو سيدران قطران بيرني يخصي ونو بلي توغرن يدا چورتاق بولغانا تختان ابن بيريب تيارا بو هالسر دي بيجي بيريب دير هلچ تاغد نهي مختنا بيين ونو تن استوداغانا اردوك تن اردوك سيديلري بغرابن اير تركار ونو بلغار مختار كنت كرا أنا أسفيد لرجع كرسي قديرة.